Welcome back to the YouTube channel Malawi. Kamera zakuluakulu pali nkhani ndithu nkhani yokhumudwitsa kwambiri. Tinaluza ndithu 4 days ago tinaluza ndithu msilikali ya battalion wa Zakatete ku Mvera. And kwawo kwenikweni ndi kumpoto msilikali ameneyo. And actually zinali zinthu zodabwitsa kwambiri kuona zoti like chachitika ni chani, like a soldier kukaphedwa nyumba mwake. So it's actually ndi nkhani nokuti yongopereka mafunso angapo chifukwa amene anamupha msilikali ameneyo ndi nyamata otchedwa Pulate. I don't know, Pulate. Nyamata ameneyo ndi wa zaka 24. Kenako ndi zinthu zoti zodabwitsa iye chinampangisa njani. Komanso suti nyumba anabwera kudzaba. Sanabwera kudzaba yayi. Koma nyamata ndithu atafika ndi kumupha ndi iye ndi kumapita. So what exactly happened? Allegedly pali nkhani imene ikupanga security kwambiri kumabe sitingapite ma details kwambiri chifukwa yeno kuti one we need makamaka zinthu zimene zili allowed kwambiri kuti zipangidwe published chifukwa pa zinthu ngati zimenezi akufamiliyeso amakhalaso ndithu okhudzidwa komanso olira. You understand? And sometimes timatheka mango yankhula tingayankhuli kamano one day tazangoganizani kuti inuyo muli inuyo ndithu m'bale wanu, uncle anu, abambo anu atha kukhala wina aliyense amene angakhale, right? And most of the time also we tofunika tizisunganso makamaka ulemuso ulemu komanso kusamalaso ma feelings anthu ena chifukwa imakhala nthawi yorani, imakhala nthawi yoliritsa. Ndi allegedly zikubveka kuti munthu ndithu atafika kumene kukumverako kumene amagwirira ntchito ndithu ndi anali nyumba ndithu ndi wa chikondi wake, should be chibwenzi chake, girlfriend wake. Then kenako anazamva ngati kuti panjapa ati girlfriend anazamva ngati kuti kwabwera munthu nde iye pamene ndipange check kuti ndi ndani munthu uja anali atakonzekera kale, anakubwerayo okonzekera ali ndi chitsulo chakuthwa kwambiri, chitsulo chakuthwa ndi kungofika kumbaya nacho pamimba iyeyo nkuthawa. Kwa mutha kuona zoti one mumuone nyamatayo, mutha kumuona size ya nyamata ndi mwana ndi 24 years komanso iye sanabwere kuzaba pawena okhala ndi mwina pali osati mwina koma pali khali china chake behind it kuti chachitika ni yani. Komabe since zili ku polisi kupanga investigate bwinobwino kuti tizidziwe chifukwa chenicheni, nde anayesera kukuwa kuti anthu abwere sanabwere. Then kenako girlfriend uja napena amayimbirana fone azinzake msilikali amene. Therefore ndi zinthu zoona kuti okay panopa nyamatayo amugwira ngamene uyu amugwira ndithu and condolences tipepese ndithu kwa akubanja. Ndeno chifukwa cha ndeno zili connected kwambiri, should be connected chifukwa pamvera pamvera papezeka kuti payatsidwa moto anthu akunthidwa, koma amene anapanga zimenezi ndi asilikali. Amene anapanga zimenezi ndi asilikali kumvera komweko. Ndeno ngasi sana yankhulani ndi munthu sana nangofika kuyamba kuyatsa moto kuyamba kutibula anthu pamene amafika wakomiti wansika iye ayapeza kuti situation sili bwino kumverako. Nde anthu apanga connect ma dots kwanza kuti no
asilikali amenewa, this issue should be connected kwa malemu aja. You see, because panopa it's not common, but mopanopa it's not common kwenikweni, kumano kale ndithu asilikali amakonda zimene zozo kale panopa I think anapangazi asilikali amati wina mmodzi akangopunthidwa kono ayoko asilikali amabwera onse mudzi umene ndamangotibula aliyense panga zina ndi zina. Yeah, and actually this issue should be kuti ili connected ndi zimene zozo. Yeah, that's it. If mangofuna ti udziwitsane nkhani imene kuti ikuyenda bwanji, nkhani yapa mvera, nkhani yoyatsa mashopu, nkhani yakuphedwa kwa asilikali, nkhani ya nyamata wa zaka 24 amene ndithu ali m'manja mwa apolisi pakadali pano. Nde kwenikweni ndithu akhale ndithu akufufuzabe zonse zikatheka bwinobwino, then tidziwe kuti zoti why nyamata amene ndithu wapha msilikali. Nde nkhani ndimene akuluakulu. Guys, what you think about the situation? Maganizo anu muganizapo bwanji? Komano ndithu iwo ndimene zinakhalikirira. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. Yeah? Yeah. I saw you, Bobby. But the money got such a bad. Hey.